kimono dele, Ali. Pega no kimono, pega no kimono. Não, domina a gola dele com uma mão. Ó, oh, strong, strong, strong. Boa, gonna stay 5 minutes like that, man. Sweep him, Ryan. This is definite passivity, man. He should go for the fucking rubber guard. So what does that mean? Can I actually start to start with Ryan? Pass.
Hold the fight 6 minutes like that, man. You make 2 points, 5 minutes like that. Oh. Look, man, look, man. Stop the time. Não deixa ele te dar queda, Ryan. Não deixa ele te dar queda, ele quer te dar queda. Vai, vai. All right. Recebe-te. Vai, vai. Vai, vai. Acredita, pô. Vai, aê. Bota abaixo, bota abaixo. Bota abaixo, bota abaixo. Bota abaixo. Bota abaixo, aê. Yeah, Ryan. 2 points. Aê, tá ganhando, Ryan. Yeah. Ele é a quarta agora, ele é a quarta. 20 seconds, Ryan. Aê. Must have won. He won. He won. Yeah! Yeah. All right, man. I got the rules right. Congratulations, man. Gareth and Xavier, the bronze medal.